wow rossin questa la devo di proprio io non lo so perché siamo amici io e te cioè io sono pianeta io sono un altro pianeta cioè io e te non so come ci siamo incontrati ma secondo me a parte che dopo sto video può essere che non saremo più amici ma tra l'altro non mi dispiacerà ma secondo me c'è proprio cioè tu sei una di quelle persone non servono niente si è proprio una brutta fatta blitz depressa sei proprio una bimba minchia sei un po brutta eppure agida vaffangulo stronta vaffangulo si è proprio come l'uqua sei una stronza bestia grava dai ragazzi ora faccia miseria come ti chiami pulci vito mi chiamo marina e dico andiamo faccio vita rocco devoro ippolito cosimo cannavaro fabio luigi mariana forse valeria vangelo descrivi rossella con un aggettivo tanta roba boops sproporzionata fettona lucente troppo difficile sti domande fa domande ci faccio insignificante grande e nasola non ce ne stanno aggettivo solare speciale orco qual è il lato migliore di rossella gli occhi i suoi grandi immensi occhi molto grandi circolato allora dopo le tette le tette fammi pensare sì gli occhi rotondi le montagne russa senza dubbio il sedere e quando guardi con quegli occhi grandi grandi le gambe peli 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 il seno il sorriso te la faresti ma non lo so ci devo pensare perché no si ce la fa lei ma diciamo di sì no ma no ma che domanda esprimi la tua gioia per la sua laurea con un urlo siamo rovinati brava rossella saluta va tanti auguri ciao bucci tanti auguri ciao finalmente te l'hai fatta boh vattene a fangulo ciao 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 rossella complimenti un bacione ciao auguri tanti auguri rossella continua così ci vediamo a lunga ciao dagli auguri bye bye auguri auguri rossella aspetta ma ti ce l'hai via vai rossella tanti auguri per la tua laurea evviva ok fai come l'ortolano fai come l'ortolano fai come l'ortolano fai come l'ortolano quando ti vedo vado fuori di testa e sbrago prima ti bacio e poi ti spiego il perché oh mamma masciarona oh mamma mamma donna oh mamma ma tocco con mano come maradona tu sei una fuoriclasse nel ballo sulle casse fai l'onda con la schiena catalizzi la scena la luna ci abbandona e il sole ci incorona il mattino ti dona mostra quanto sei buona mettimi questi meloni in mano fai come l'ortolano che non ne posso più di andare piano esci quelle voce che le voglio mi chiedo se c'è un corso di danza per te decoltè perché le tue tette ballano molto meglio di te prime per metaserie e per metaforiche tra meno nidi plastiche verdure macrobiotiche guarda che capisco le esigenze fisiologiche non giri mezzanuda e le tette claustrofobiche beviti un cocktail che tutto passa non sono come gli altri spesso